ตาราธรรมเยวะทันโตธรรมเยรีปุตตโปทั้งหลายบุญประการคืออายุวรรณะสุขะเปรียบโปทั้งหลายบุญประการนี้สรีวัฒนโตกระทรวงใบวัฒนียกาจำรองจำรานโจกาการเบียนดอลเปรียกการณะปกุลมัจจาปเทรานุเทระกรุปองกรุปทานานุกรมตูเตียงปริเจนะจักกัมพูชีดาวิสิกรกรุป จำรานโปอัญญาโทไดนไดมันตรีเรชกาเนมกเนกากองกำลังประดับประพุทธยุบวิชุนยุบวิตรีโกมาราโกมารีบองปอนปรสรีจุนรูปเชียรรวมศาสนาถึงออกไตลนิยมตามดานสดามเนยเปรียสะทอมเนวิเศษติสนาเนคโนมกนาเปนีในทั้งไงในยงประกาศนาธรรมเพียร เมตตาปาเราดุงจันนีกอบานตัวเพรียะเนียงเงียเจอองทอมกัตเทกาชาคือเจเนประกาศสมดายทลาทลายเนื้อประทอติสนาตายมนต์นึงสมดายทรงเทวนกาคันเตยภัยโตปีสมณะไปเจียปตบริสานบองปอนปรสรีลงใหญ่ลงตาไกรบัสนเจกาสมดายขอชโกงดอยบัดบานอักระ ชนเจเดียเพศาบาลัยหรือโกเสกไดอัฏฐาธิบายบริยายตรองจำนวนนานในมวยปมกอดอลอาเชสไรประเตยตึกจันระบอบประกาศนาปกรณ์มจ่าไปเชียปตบริษัทเตนุก็โซเมตาคันเตยสันดอกปรปรนัยดอลขยมประกาศนาธรรมเพียบเจเนปกาศสมได้ปทอเตสนาขนม ขณะเปรนิพองทรงประเกณฑ์โปนึงจำรานโปนับมาโทรัตนตยสะยมปองมชาโสมนับมาสกากระพายบังกุมอุติดาวจมปูประจมใบในเปรตรายรอดคือกลเปรตรัตนมวยกลเปรตทอมรัตนมวยนังกลเปรตซองกรัตนมวย ดาวิสกฤตเชรัตลาหนึ่งดาวิสกฤตกรุบสอบสอบกาสอบวิเลียสามปอนตรายเนวีรณัฐังการเทวบอลเนมัสกาเมาปนในนี้ก็ทรงบัญชีเรียงในกรุธนาพยอนตรายจงไรกัลละกันในอาปเมียนกุลได้บ่มรองดังการเมียน หรือก็การเรียนก็ส่งเอาจงไรกันละกันในอาปเมงกุลต่างอนุบ่เวียเจเจนจะช่างไงปิคันทัศน์ดานเอเตเนสัจจวัจเจเนวุฒิหาวนตุสัปปติยดาวยอมนายสัจจเวียชาคือเกเรยาโปนเปียสัจจนิก็ส่งเสรีสุสดายโจกใจยมเมงกุล วิบลบรมศกสุสดายกรบายประกาศการเมียนดอลสาธุสัพปรสิจุนต่างหลายอ้อยบานชัวประเตียไตหนึ่งสิกดายศกสิกดายจำรานกรุเป็นตีเวเรตรัยกลมใบเคลียนเคลียดปลายคลายเตจีปะการะดตัยเลยตะแต่นอนตรังทอมมาเตสนังเตเซสามิ ตีเตยงปีบอนเนมัสกาจมปุกุลเปรฮรตนะไตรมอกดอยสังเขตสังไคบายคลายมอกปนในนี้ตมเริ่มนังองขยมประกาศนาธรรมเพียบนังบานอกาดัมเบยอรัตเนียนุปโทโยมมอสมดายขนงกรรมวิธีบอนปัจจัยบุญจำรานปิจุนจูนตอดโลกบาสอกเกียม เกียมโงนเทงจังไงโยมเกียมโงนเทงอุบาสิกาดวงสีโงนนังเนี่ยบัตตบองไงโยมนังอ่ะเสนเนี่ยบัตตบองนะในข้างนั้นตัวตัวแต่ไอ้เจ้พออาธรรมะเนี่ยบัตตบองได้ตามปัญญมสกอลอาธรรมะเจ็ดดอกชนะเมื่อตั้งอาธรรมะสายสายทอวิชุกอลยานเมื่อ เดือบัตตบองพอดอกชนามเชียงมน
nơi hàng khai bắt đầu bom hay ngày nay con trai ban bà rộp cam vị thi bôn châm răng bà chôn bà chai buôn nâng chôn tạo đo nhung bà lô cổ phông đem mà đái đại con công phông tầm miên chỉ vật ở rốt nơi sọc ngày nay hơi nẹp bà đàm bôn đông miên lục sở rây kia ông bà ni nâng xoa mây bà rôn tầng bôn lục sở rây kia ông bà ni nâng xoa mây bà rôn tầng bôn lục kia ông rạch thà nâng lục kia ông sọc hiền dân dân tình ọc nia có bàn rụp rùm bà rộp nợ cam vị thi bọn đi lớn bà bật tư nợ thang ngay xa ư pram rô dà rà nội khai bò chân nam rô ca nô bà sát bô tơ sát kà rai bì bòn pram rô hốc sầm mùi trâu nâng thang ngay tì pram mùi khai mẹ kà rai chân nam bì bòn đọc pram bây về lìa thamà nì cư mong pram mùi chiêng bà ca xâm đánh bà thoa tì xà nà hơi cam vị thi bôn đi bộ bật tư nơi kê hạ than rộ bọc lô của bà sọ kiêm ngôn thềnh nâng ngô bà sĩ ca đuông xì ngôn sơ thật nâu phung Svay tờ mê không có thông khó sọc có thông khai cảnh đàl nhân nhôm có thông sọc sà bài từng ọc nia tê nhôm hề lâu lâu xa tớ nó lâu rồi lâu xa à thơm á ớt sâu bàn mà tê mà đông nâng bà mà nê chả ơn tật tư cổ phung chàm bây vên cổ phung chân năng cổ phung sư khát cổ bốt tâu nâng nhật có thô mặt sâu màu tê nhôm dù dù mà đông bà thầy bà tà bò rì sàn ngay ní kô bà rộp nâng cam vị thi bôn ní đang bay chun tạo đo lô của phục đẹp mà đai đai cót công phung tài miên chỉ vật ở rùa nơi nơi bê phát trả bọn đi mình đang thay chỉ vật ở rùa bọc lô đẹp từng bì đai con slap tư nơi bê nà về liền nà mau nà ọ ca nà khai nà chân nằm nà đủ tê bê chật tư cót đi chứ mình đang tạo cót slap tư nơi bê nà về liền nà mau nà ọ ca nà chân nằm nà chân bàn bà rộp nợ cam vị thi bôn đi khách mau cả nà đi tiết đâm bây chôn tạo đo lông đẹp từng pi đâm bây chi về tạm mà hạ cam phơ lăng đâm bây chục liêng chỉ vật ta lô của bốc kiêm ngôn thênh ổ ba sẽ ca đuông xì ngôn đại quát phơ tầm nà đồng nà chỉ vật ở rộ bốc lông đẹp từng pi nè mình đừng thật sát tư nợ bê nà về liền nà mau nà ọ ca nà khai nà chân nam nà tê bê về liền tình lai chạy tay cơn lông rùm lông phốt tư rìa trây tình lai chạy tay rùm lông phốt tư bôn tích mà đông bôn tích mà đông chung non nây vây rò bò sọc sát tạ nì cô tình lai chạy tay liền tư chia lùng đàm hãy giang mẹ rần nê nà chạc bảo sân và sát lục tương lai miền ca phay khai tọ slot nực nông sầm một viên vọt đã song xa được chân học hời xa thư chôn tương lai có bây non khnê mà đi thơ bôn cổ xoal bị bố thả ca sân xóm bôn rồ mê non mộc nơ sẽ đầy sốc rồ mê non mộc nơ sẽ đầy chầm ra ơn bởi nhôm từng pi nè nhôm ngôn thê nhôm ba sĩ ca đuông xì ngôn tam bất sâu cầm nơ con nơ cọt thùng tai đồng nơ chỉ vất ở rộ bọc lô từng pi tức vơ ca rốt tổ tuôn tiên nâu ai khai bắt tờ bòn nhôm chơi tơ man chân nam mới nhôm bắt tờ bòn dù quê nó tăng pi chất bờ mến ô bồ tơ dù quê chơi tới tụt tuột tiền, roxi tụt tuột tiền, nợ bắt tờ bóng đang du hơi, ní cứ chia đồng nào chỉ vật, pin nẹp bộ phun còn đang khom nè, ta còn khom đồng bay nè nè, cứ khom đồng bay côn trai pro say từng lại, khom đồng bay tài côn, khom đồng bay tài trai, pro sen ba cặp bè luôn còn từng pin nè. Tại vì nè, con mình chăm bách lòng bạc nơi hót nước nông ca và con bốc rộ bò, cổ rộp xót bài bạc ca. Bây đá cứ chìa bệnh rộ bò con
Chia tê bà đà rà bọc côn Chia a cha rà bọc côn Chia a hôn nay dọc bọc côn Cư chia bọc côn đại côn cháu bọc sầy tàng lai Cọp bây cổ rốt Cọp bây bọc tệ bát Cọp bây bồ chìa Chân dân rồi lật Nực hơn chìa côn cắt tình nhu cả tạ về tí Bàn bà rộp nơ cam vị thi bôn Bà cháy buôn tàu đo lôn đẹp từng bi Mai bốc Lô của phong đẹp mặt đa dây lưu côn thơ bôn bà cháy buôn Miên cháy và ra Bàn đo sống liệu bồng bẹ chung tàu ai con Bân đọc bàn Tập bà cháy tì bi bài tức Nung chùm nay trái sách tàu đo mẹ đa bày đá Sê na sà nạ bà cháy bàn đo mông phuôi cần tên khăn ai chung tàu đo con Kỳ liên là phê sẽ chạy bà cháy bàn đo phê sẽ chạy thân âm bà ra aspirin Cô rốt xoá bài bà cá Chúng tỏ đo lôn đẹp từng bì Côn cháu ngày ní đại bàn bà rốt Cám vị thi bôn tỏ đo mẹ đa bày đá Trong ra ông bà chôn nâng cứ chi vị tạ mà hạ cầm Thư lãng đồng bây chục liêng chỉ vân Đô chia lục ô mà cha bàn bà cá Bị khang đa âm cô bồng nông Pì cha rà nà nâu chỉ vết Ta ơi chỉ vết ở rò bọt lột từng bì Slap tư nâu bê nà Vê liên nà Mình ai cầm nọt đừng bàn thê Nhông miên côn bà mà nè Nhông côn mà nè Côn buôn nè nó Nè côn cháu tình lai chầm nuôn buôn nè Ngày nè rùa bùm Rùa bùm thơ bôn tỏ đó Còn nâng đầm bây chục liêng chỉ vết Bà ca tục ai hời Pì prua Chí vị tăng ạ nì mất tạc càng Chí vất ở rộ bó dương vì ọt miên đâu nì mất tê Nhân dông có thôn lư tê nhôm Thầy mình xa lời lư ghế Chí vất dương ọt miên nì mất ọt đơn ta xa lạm cầl Mà xa lạ mình bó rộ miên Bốc cơ lực ế xì lì đà bì nế chênh bì thơ cà Cọt chênh bị thua ca nâu ế xì lịch đa bì nè nâu cổ phụng thống Tại chú ấp cửa thân ạ chả ra cho mà sơ mênh xa lạp từng bì nè À nâng kê hào thà Chi vị tăng ạ nì mất tạc càng Chi vất ọt miên nì mất tê Bà cọt đơn tạc cọt chú ấp cửa thân ạ chả ra cho Chân cọt tư ế Nhật nhô hông cọt tạc thua ca ọt ọt tê Bì bố cọt ọt đơn ọt đơn thà Đồng nào chỉ vật ở rộ bọc quát đài rộng quát nực nông xa mốt viên vọt ở sông xa ọt đơn thật xa lạm cao thề Chi vị tăng ạ nì mất tạc căng Chi vật ọt miên nâu nì mất Chân bàn Chia côn cháu tình lai thơ bôn nâng đầm bây chục liêng chỉ vật lô cổ phúc nè mà đài Ủ ba sọ kiêm ngôn thê nâng ủ ba sẽ ca đuông xì ngôn nè Pì bố quát cư chia tê bà đà rộ bọc côn Chia nẹ chân châm bay bạch thai ra xa tùng đục bòm rong Tăng pì ba chương cổ hòm rộ hô tọ đo côn miên vây vọt tà nia ca chôm rong chôm ra ơn Chia ca lùng ba chia ti bòm phốt Tùng rong tay chân châm côn ở miên vây vọt tà nia ca chôm rong chôm ra ơn Chôm nuôn buôn nẹ đi cư chia ca lùng ba nơ Chia ca lùng ba Nhôm srei đuông xì ngôn tăng pì ca bô bùa tăng pì ca bô tây lùng bạ vê tình yê Cú à xô chất à nật mai Ô bàm buôn khai mà đai bô tây Su trom chanh cô nhô là hật là hay à srei bột nghiệp nhau chỉ vật Phê chlong tuần lê mà đai chư na chư kra hô ô bà mây Sơ phốt chì vật chạ lô cây Vị say mà chờ riêng mà rộng chăm Bao mai bàn chlong phốt viêl thông Mà đai xa đạp con dông mai chồng năm Xông lên con tôi đôi bần đam Sáp xam trung mà đai ôi là hai phật Mai chanh châm con mà đai thân ạc thân ôm Bông phê bay bom lôn bần đất Sất thật kraom đồng nọ nây lô khất Và đất đôi ô ra đất là sàn Mà đài khá chlong tuần lê chìa ca lùng bạ chìa ti bồng phốt Ca chlong tuần lê chuôn ca sạp mai chuôn ca cờ sạp côn Ca chlong tuần lê chuôn ruột tiếng mà đài chuôn ruột tiếng côn Chuôn sạp mà đài nở xoal côn
បើសិនជាមានពេទ្យគេនិយាយថាស្លាប់ម៉ែរស់កូនស្លាប់កូនរស់ម៉ែម្ដាយរបស់យើងសុខចិត្តសឹងសៃឲ្យតែកូនមានជីវិតរស់នៅលើផែនប្រតិពីនេះគឺជាភក្តីភាពរបស់ម្ដាយគ្រប់រូបទាំងឡាយមើលលោកឪពុកតាតាគាត់ខំយ៉ាងណាតាំងពីប្រសូតកូនមកហើយរោគទទួលទៀន បែកញើសហោញើសសស្រាក់សស្រាំលក់ដូរគ្រប់សពបែបប្រការធ្វើស្រែចំការច្បារដំណាំពាណិជ្ជកម្មពាណិជ្ជករកសិករលំបាក់វេទនាជាមួយនឹងភរិយាចាប់តាំងពីចាប់ដៃគ្នាជាគូស្វាមីភរិយាមកតើក្តីបារម្ភរបស់លោកអ្នកទាំងពីរមានមកលើកូនដ៏ធំធេងមហិមាមិនអាចគណនាបានទេ មិនអាចគណនាបានបែកញើសហោញើសសស្រាក់សស្រាំទាំងកណ្ដាលហាលថ្ងៃហាលខ្យល់ហាលភ្លៀងលំបាក់វេទនារោគស៊ីចិញ្ចឹមកូនម៉ែឪខ្លះទៅបុលបំណុលគេទៅធ្វើជាកសិករកម្មករកម្មការនីទៅធ្វើជាកលីគេលំបាកណាស់តម្រាំតែបានលុយមកចិញ្ចឹមកូនតើលំបាកប្រពន្ធណាវេទនាប្រពន្ធណាវេទនាណា សង្កហៈធរទាំងឡាយ5ប្រការមានតាំងពីបាបានិវរេនតិហាមខត់កូនមិនឲ្យធ្វើអំពើអាក្រក់ពេលដែលកូនធំពេញរូបពេញរាងឬក៏នៅជាវ័យកុមារនៅឡើយនោះកូនហើយកូនឯងកុំឲ្យធ្វើអំពើអាក្រក់ណាកូនណាទី2កល្យាណេនិវរេនតិឲ្យកូនសាយគុំនឹងមិត្តល្អពោលគឺមិត្តដ៏ត្រឹមត្រូវ ទី3កល្យាណេនិវេសេនតិទី2នឹងគឺឲ្យកូនបំពេញនៅបុណ្យកុសលចំណុចទី3ឲ្យកូនសែបគប់នៅមិត្តល្អខ្លាចក្រែងកូនទៅជក់ទៅសែបគប់មិត្តអាក្រក់ជក់អាភៀនកឆាយាមាយាបាដើរធ្វើបងតូចធ្វើបងធំធ្វើឲ្យឪពុកម្ដាយស្រក់នៅទឹកនេត្រាគាត់តែងតែឲ្យកូនសែបគប់នៅមិត្តល្អពោលគឺកល្យាណមិត្ត មិត្តល្អនឹងតែងតែដឹកនាំកូនឲ្យធ្វើអំពើល្អស្គាល់ញាតិស្គាល់មិត្តស្គាល់ចាស់ស្គាល់ទុំស្គាល់ត្រកូលស្គាល់រៀមច្បងឪពុកម្ដាយបងប្អូនកូនចៅចេះគោរពចាស់ចេះគោរពទុំចេះឱនចេះលំទោនគ្រប់សពបែបប្រការទាំងអស់សង្កហៈធម៌ទី4នៅពេលដែលកូនមានវ័យវឌ្ឍនាការចម្រុងចម្រើនពេញរូបពេញរាង គាត់តែងតែធ្វើស្រែឲ្យមើលស្មៅទុកដាក់កូនចៅមើលផៅសន្តានរៀបចំឲ្យកូនមាននគរស្វាមីភរិយាទៅតាមសមត្ថភាពរបស់គាត់មើលឡើយតាំងពីកូនណានាជាកូនល្អដែរឬទេសំរុំមកធ្វើជាកូនប្រសាររបស់គាត់គាត់តែងតែរៀបចំឲ្យកូនមាននគរស្វាមីភរិយាចំណុចទី5នៅពេលដែលរៀបការឲ្យកូនហើយយោ ពេលដែលរៀបការឲ្យកូនមាននគរស្វាមីភរិយាហើយចែកទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យកូនចៅប្រុសស្រីទៅតាមសមត្ថភាពរបស់គាត់មានដីស្រែចែកដីស្រែមានគោចែកគោមានរបស់របរមាសប្រាក់ពេជ្រកែវកងចែកទៅតាមសមត្ថភាពញោមប្រុសការកូនប្រមាណញោមបានមានអ្នកបានពីរអ្នកនៅសល់កន្លោះពីរទៀតហ៎ពោនៅសល់ពីរទៀត ការកូនពីរហើយនៅសល់ពីរទៀតញោមប្រុសប្រមាណស្រីប្រមាណស្រីពីរប្រុសពីរនឹងការឲ្យកូនទាំងពីរអ្នកនៅសល់កូនកន្លោះពីរអ្នកទៀតតើជីវិតរបស់គាត់នេះគាត់អាចរស់នៅដល់កូនទាំងបួនអ្នកការដែរឬទេតើជីវិតរបស់ញោមឧបាសកឧបាសក គៀមងូនថេងនឹងឧបាសិកាដួងស៊ីងូននឹងតើគាត់ចង់គាត់ចង់ណាស់ចង់ឲ្យកូនមើលអនាគតរបស់កូនគាត់គាត់ចង់ថាកូនទាំងបួនរបស់គាត់នឹងមានសេចក្តីសុខមានសុភមង្គលយ៉ាងណាតទៅអនាគតនៅពេលដែលរៀបចំឲ្យកូនមាននគរស្វាមីភរិយាហើយតែងតែចែកទ្រព្យសម្បត្តិនេះគឺជាសង្កហៈធម៌ទាំងឡាយ របស់ឪពុកម្ដាយគ្រប់រូបនោះជាពិសេសពោពោះពោផ្ទៃលំបាកវេទនាណា
My clap was old cone, or chain your hot at all, wear cone, wear chain people, Lombana, yet yom, to put the body sat and lie. Yet yom, to two thousand young time, the poor, poor day. For man yom, from Boon Kai, dog, tangai. Hyperport nay young, for on poor, dog kai. For on the clung tape poor above my name, to moon dog kai, for porter. Young manu young thom mà đá chấm nuôn bẩm bồn khai đọc ngày tai chấm nai prasama samput bỏ ong được nông tây pua rồi bỏ mà đai nâng chấm nuôn đọc khai bỏ put này young bây nhôm sợi mà nè nhật nhôm sạp bàn đấy nhôm lư sô đi hết mà xin nè hay lâu lư ấy nhôm lư ấy niên sô pa va sa còn miền tây phố còn miền cô nâng nhật nhóm thọp lư ấy thọp sạp đạp rừng nâng ấy còn lùng bạn à nhật nhóm bẩm bẩn chăn ấm bẩm bẩn khai bẩm bẩn ngày trả ơn ấy nhóm trả ơn được tích thầy mệnh mình trả ơn nè có thông trả ơn ấy dù ngày ấy niên sốc và vang xa nhật nhóm quạt bộ phố quạt bộ phố cọt bồ bồ nâng bẩm bẩm chăn ám bẩm bẩm khai bẩm bẩm ngày bà vọt tì xàm xe bà bò hồ ba sĩ ca sâu bà vã xá lũng bát nà bốt tà bò rì sát tình lai ca bồ bồ ca bồ tây mần mên chạy ca nghe xe rùa tê nhôm xây sâu bà vã xá nâng cọt bì chiên bôn nâng cư chạy nẹ thơ bôn xa xa nà rà bò bà bốt bát tù mốt tà rạ nếu bây đại con chơi tử vót khơi bây xa mà xa mốt bà bốt và niêm phạm tử mốt tử rạng nâng tay tăng ủ ba sẽ ca mà nẹ nâng bà cái thang thơ tiên ạch trò có bà cái thơ tiên nâng không bà bốt tử sát sàn à có xôm sẽ cái đây bà thân à tha bà bất lô mạch cha đô chẩm ra nơi lô mạch cha ai lâu nay khi nhôm mà cha thưa bôn nâng prathna chi ế tạ tự kia bù cai khang chỉ nợ thưa tiền ắt cho nâng khôn đồng prapota sasana về đại nhôm say sô pa va sa sáp pi sasana prapota pa tu mốt đà tự ca than su te và lô co an tô mau pi than su hơi sasana ra bo prapota sa mà nạ cô đom này nhớ một ca cao nực không tự cố sẵn, tự cố sát cao là dễ. Nhật nhóm, cao nực không tự cố sẵn nâng đau dòng này để cả thơ bốn. Cao chỉ cố sẵn niêm sốp bảo vã xà. Nhóm sẵn đây mà nhận nâng sát nâng nhật nhóm còn cao nực không tự cố sẵn. Đau dòng này để cả thơ bốn cổ sọt bị chuyển bốn. Và mình bàn thơ bôn phì chiên môn tế, mình ai cao chìa con sạch bàn tế. Nẹ đại cao chìa nẹ thôm nâng và cài cao chìa nẹ thôm nâng cư chìa nẹ mình sâu chả nai anh kì. Nẹ nào ọt sâu chả nai anh kì ấy cao mau rụp xa thới, tờ cô cung cung tờ tiền. Nhôm xây sốp và vã xa, bố tờ bò rì xa tình lai. Cơ dô bà đây nâng chìa cao là dạ. Vô bà đây nâng cao là dạ chia trở cô sát đạch bà đây có sát đạch bà buôn có sát đạch nâu phê đại bàn bà đây tớ có niêng chia ra là thơ bôn nà nhật nhôm nâu khôn ông bà bột ở xa xa nà bà cài thơ bôn chân ạ nhật nhôm xa bài ấy bà buôn thơ bôn bà đây có thơ bôn xa bài tớ nhôm xa bài ấy này nhôm pro cả thưa bon nhôm say cả thưa bon sợ bài giá chỉ vật miền đây miền nhôm khá và đây thưa bon và buôn ở thưa bon tề nhôm khá tiết và buôn thưa bon và đây ở thưa bon tề ruộng nơi chỉ mui khnía tụ bay miền giang ná có ở sợ bài ở miền nơi sụp hẹp bằng cô tề bị prua chết cầm đất nâng việc khó khnía tại trong này nhôm pro kiêm ngôn thầy nâng bộ phun còn nâng thơ bôn cho mùi khả nê sà bái rì rì cho mùi khả nê chẳng tư sô bà vã xa nâng bà đây cả thơ bôn bà phun cả thơ bôn
ញាតិញោមដឹងដែរឬទេគាត់មានផ្ទៃពោះនឹងគាត់ផ្ដាំប្តីគាត់បងឯងទៅវត្តជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅបងណាហើយផ្ដាំនាងកំពុងតែឈឺពោះញាតិញោមមានសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណព្រះពុទ្ធមានសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណព្រះធម៌មានសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណព្រះសង្ឃមានសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណព្រះរតនត្រ័យជាពិសេសគឺខ្ញុំម្ចាស់ជ្រះថ្លានៅព្រះនិព្វានជាឋានឯកន្តៈបរមសុខជាសុខដ៏ឯង សក្ករោគអ្វីមកប្រៀបផ្ទឹមស្មៅពំបានឡើយគឺខ្ញុំម្ចាស់ជ្រះថ្លាទៅលើព្រះនិព្វានជាទីដែលគ្មានការកើតនិព្វានទីដែលគ្មានការចាស់និព្វានទីដែលគ្មានការឈឺនិព្វានគឺជាកន្លែងដែលគ្មានសេចក្តីស្លាប់សុបវាសានឹងគាត់ជ្រះថ្លាផ្ដាំទៅដល់ប្តីហើយប្តីគាត់នឹងក៏អញ្ជើញទៅវត្តក្រាបបង្គំទូលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ថ្វាយអង្គមព្រះអង្គហើយអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរប្តីគាត់នឹងគឺត្រកូលស្ដេចដែរកោលយៈសុបវាសាប្តីគាត់នឹងជ្រះថ្លានោះញាតិញោមពកែធ្វើបុណ្យមើលដូចញោមស្រីម្នាក់អ្នកកុលៈមេដាអ្នកកុលៈបៃតានឹងគាត់ពកែធ្វើបុណ្យដែរប្តីគាត់ទៅធ្វើបុណ្យប្រពន្ធក៏ធ្វើបុណ្យ ថ្ងៃមួយប្តីគាត់ឈឺប្រពន្ធនឹងដាស់តឿនប្តីបងឯងកុំគិតពេលដែលអូនស្លាប់ទៅកុំពេលដែលបងស្លាប់ទៅពេលដែលបងមានហបញ្ហាអីមួយកុំគិតថាប្អូនស្រីនឹងយកប្តីមួយទៀតឲ្យសោះប្រពន្ធនឹងទូមានប្តីញាតិញោមទូមានប្តីឲ្យគិតទៅលើតែប្រពន្ធពធម៌ប្រសង់ជាសារណៈជាទីពឹងស្មើដោយជីវិត ញាតិញោមក៏ធំនេះមានអីទីពឹងហ្នឹងទីពឹងប្តីបានហ៎ហើយមិនឆ្លើយញោមពឹងបានហ៎ទីពឹងកូនបានហ៎កូនហើយកូនឯងកុំឲ្យម៉ែស្លាប់ណាកូនណាលោកប្តីហើយលោកប្តីកុំឲ្យអូនស្លាប់អីកុំឲ្យខ្ញុំស្លាប់អីសួរតែប្តីរបស់យើងការពារបានទេអត់មិនអាចការពារបានទេ អ្នកកុលៈមេដាអ្នកកុលៈបៃតានឹងពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធគាត់នឹងនៅពេលដែលប្តីជាទទួលសួរព្រះបើប៉ិតព្រះអង្គហើយខ្ញុំព្រះអង្គស្រឡាញ់ប្រពន្ធខ្ញុំព្រះអង្គណាស់តើខ្ញុំម្ចាស់អាចជួបប្រពន្ធទៀតដែរឬទេទៅជាខាងមុខអាចជួបប្រពន្ធខ្ញុំព្រះអង្គទៀតដែរឬទេប្រពន្ធមានព្រះពុទ្ធដីកាថា អ្នកកុលៈបៃតាហេតុនាំឲ្យជួបគ្នាមាន4ញាតិញោមថាតាមអាត្មាមើលញោមក៏ធំហេតុនាំឲ្យបានគ្នាមកថាទាំងអស់គ្នាហេតុនាំឲ្យបានគ្នាជាប្តីប្រពន្ធមានធម៌4 1មានសិលដូចគ្នា 2មានសទ្ធាដូចគ្នា 3មានការធ្វើទានដូចគ្នា 4មានការមានបញ្ញាដូចគ្នានឹងធម៌4ហ្នឹងជាហេតុនាំឲ្យយើងបានគ្នាជាប្តីប្រពន្ធញោមងូនថេងញោមប្រាថ្នាឲ្យជួបញោមស្រីទៀតតើមានធម៌4ហ្នឹងមានសទ្ធាហ្នឹងប្តីក៏ជឿពុទ្ធសាសនា ប្រពន្ធក៏ជឿពុទ្ធសាសនាអានឹងមានសទ្ធាជឿទៅលើកម្មផលដូចគ្នាទី2បើប្តីមានសិល 5ប្រពន្ធក៏មានសិល 5
Men pray mean cell, papoon odd cell, papoon mangai mangai puck the sra, odd joke near day, odd joke near day. Take by Bao papoon 12 bon, pray got 12 bon. Patnachi and nana joke near dear. Take boon nung mean panya scalpy bab bon conto, payao jacrol or saw come out. Mean panya do clear, hide nor my band clear chip day papoon nung mean tall boon. Mean tall boon bacar. Yet yom tung pee near pay that got slapped to put the body sat and lie. Go band the cat hands to a table low. Now yom night they cat well bon go sol. Net go let me a dan, net go let bay dan and got. Got your clan, the clump of put the sassana. Mean yom stray beside can yet yom. Yet yom got home, yet yom. Nhôm srei vi sa khá ban pa day chia manu mai cha tật thệ ọt chư pot sa sana tê pa day con nâng mê kể rẹ sê thay yô pa day con tật thơ bôn thử ấy đạ tiên thử ấy pot nà vát tà nạ cầu ma pa day rọ bò nhôm srei vi sa khá tìm pot nhôm srei vi sa khá nâng cọt ách đất nôm pa day rọ bò con nâng oi thơ bôn đất non mà phục khmer đất non mà đại khmer nâng ao nghĩa mau chưa phục Phật tử sasana bàn ao chưa Phật sasana bàn à sai từ lời ca sai cốt nêu sáp bờ rồi ai lâu gặp tham châu mặc đo riêng niên số bờ ba xa niên miền tây pu bờ man khai nhôm bờ man chăn ám mình bờ man Prampi chanam, prampi kai, prampi thangai. Ochana, yet yom lục bana, sopo vasa. Ottai lu, nana, mean tay poor, mean core, cone of nong tay poor, nung pumper chanam, pumper kai, pumper ngai, ottai mean eh. Tai yom stray sopo vasa, nung got chu kluon con. Yet yom dung eh. Grand tai, paday nung ka chu prayer. Bong miên propot a day cat hair. So my Indian soap of assa, nung bang sick a day sock chop. Come our Indian rope. Our Indian pursuit cone bangs rule. Our Indian pursuit cone come our Indian rope. Cron tie bong miên propot a day cap and then. Tom nail clean and peer bong pendant. Nian soap of assa, cal cone clean. Yet yom strap ban eh? Nian nope theatre. Tại bà đây nâng tự chua bà rè. Tự chua bà rè bà ông miên bà rè bà tạ đây ca. Xôm ai niên xô bà ba xa nâng bàn sọc. Cùng ai miên rôp. Hai bà xô côn cùng ai miên rôp. Còn tại bà nâng bà bôn cùng bông tại chư bà tây bù hà nhiệt nhôm. Cá ớt bà xô côn phliềm. Bà xô côn. Nâu bê đại cao côn mọc hơi. Miền cường bản đa ca nâng tràn nà nhiệt nhôm miền cường bản đa ca kê vô tờ chu niên sô bò ba xa nâng tràn nà cường bản đa ca miền prạp bệnh cao con nâng con khá nằm mà nâng nông tây buông mái thơ ỏi mai ơ nâng chồng rong chồng ràn vì miền à con khá mà nâng nông tây buông mái bê đại mai cao con máu vì bỏm phlan cực sắp bài bạc ca nhiệt nhôm chưa từ miền đấy nhôm chưa từ miền đấy miền là côn khla mà nơi nông tây pu mai mỡ đôi sẽ thay mà nè nhiệt nhôm bơ ro mà nè con nơi pe đại con mà nơi nông tây pu mai mai con đau sông tiền lọt bán đấy mai con à non tè sẽ thay nhiệt nhôm Slap tới mình ấy tờ cao nực nông tây buồn mái Vì muốn mái thua tại đào sông tiên kê bàn Kê áo chứ, đào sông tiên kê áo lùi Pê đại côn mà nực nông tây buồn liêm Mái đào sông tiên kê át áo lùi Trong rai dây nhồm, sạp bàn dây nhồm, có thông Miền là côn khám phán mái ơ tăng vì nực nông tây buồn Niêng nè ri nâng thua tại đào sông tiên kê bàn lùi tư tờ nát kê ảnh địch Từ từ ná kê ảnh địch Đó là phê côn mà nâu nông tây kê lê nhà địch Từ xông kê ọt bàn lùi À nâng à non tê sẽ thầy Nâu nông tây buông mai chồng rây đôn mai âu tử tiết Vì chiệt môn ọt vơ bôn nhiệt nhộm
khoa bôn từ cao thanh nông tây bùa mai miền đẹp khoa cao tới mai vô từ cầu ven trâu cầu miền đời xa khoa bôn bị chiên môn nâng cầu ven côn luôn ai trâu à nâng cam chân cam mất đôi à chia ta sệt trâu nhiệt nhộm con từ con mà nơi thanh nông tây bùa mai thưa ơi mai nâng trong thất chiêm đây luôn ai nhiệt nhộm sa ba nè thơ ơi bà buồn nâng trong sau lộ hết vào đây luôn ai nữa niềng niềng bà buồn rồi bà ba tâm bia xa nâng mà ngay trong tạo hốt chiêm vào đây luôn ai đôi xa ta à côn nâng viên miên cổng đông chờ mua ở bốc bị chiên môn miên à côn khác mà nâng nông tây buồn mai thơ ơi mai chầm rong chầm rờn thơ ơi ở bốc mà đai chầm rong chầm rờn miên côn khác mà nâng nông tây buồn mai rốt xí còn sâu ban mai âu có thuyệt luôn chứ mai âu có vết tình đi đòi xa tại cam rồi bỏ côn phóng hỏi đòi xa tại côn nâng nôm ôi mai âu chẳng ray từ tiền viên miên nó nhiệt nhộm niên sốp ở ba xa bột tổ bò đi xa đơn ấy bì chiên môn niên thơ cam ấy ban chỉ niên bố bố bầm bầm chân ấm bầm bầm khai bầm bầy bầm bầm ngày bì chiên môn nâng bệnh xây và lý bệnh chiên môn nâng nhiệt nhôm cao máu ban bờ ngay chơi hình dậy ọ cha tới nhôm ọ cha đấy bờ ngay chơi hình dậy á bệnh xây và lý sơ bầu liếp sơ ca ra nạc côn rộ bò niên sô bò ba xà bệnh xây rây bôn nâng xua xây và lý ta nè nực nông tây buồn mai bầm bờ chân âm bầm bờ thai bầm bờ ngay nâng xua lấy là môn của bệnh tự bàn đại rỉ tê bệnh xây và lý ở dục bẩm bẩm ngay nhật nhôm bẩm ngay chá lời tốt từ đó bệnh xây rây bột thả bột bệnh lô mà cha hơi lô mà cha ta ơi khá nhôm mà cha xa bài tự mệnh ruôi bà khá nhôm mà cha được khá nông tây bù mai và lạ tự đôi chiếm bẩm bẩm chá năm bẩm bẩm khai bẩm bẩm ngay ta xa bài mệnh tự ruôi bệnh xây và lý bệnh bệnh chân âm tự bố nhận nhóm bố sở bố liếp sở ca rã nắp bệnh xây và lý côn rộ bọn niên sốp ở ba xa nhận nhóm khơi nhu rụp bệnh xây và lý miền bàn mũi bệnh xây và lý tự bố sở bố liếp và kê chết thla nhận nhóm nhận nhóm nhận nhóm bệnh xây và lý nâng bệnh tự bệnh ba chữ mũi bệnh nhật nhôm đang nghe bỏ ông bỏ bốt này dưỡng bỏ ông riêng từng môn ọt bàn bài chan này bỏ bốt á tái bà xây và lý nữ khăn kéo kê chia thla cho mùi bà xây và lý kê bà kênh chẳng hắn đô bà xây và lý bỏ bốt ọt bàn chẳng hắn sở bố liếp sở ca rạ à nâng à sài từ lớp bốn rồi bỏ lốt bị chiên môn bốn bị chiên môn bị chiên môn nhật nhôm đang nghe mạch bàn bố bố bẩm bờ khát chân em bẩm bờ khai bẩm bờ ngay bị chiên môn nâng bật thuyên ở cổ kề thơ ao à nà bà chiên ở riêng tầng lái bà xây và lý bị chiên môn nâng xa nông riêng chia bà riêng chia bằng toa bị bà bày đà trong tầy chấp băng tầng đào mà riêng nâu nà cô muối tiết chế xa đạch bà riêng ở xây ổ nâu nà cô muối trong ba nà cô nâng mà cổ cổ ta nè anh ao nà cô rứ có chầm băng ôi nô cô mà đòi chân rư có chạp băng thân nìa nô cô xây nâng kê ọt prôm nhiệt nhôm kê ọt prôm rô khô tạo đòi bệnh xây và lý bệnh chiên môn nâng tạo ôi kê bật thuyên nô cô thôm nâng bẩm bẩm chân âm bẩm bẩm khai ôi kê bật thuyên nô cô mà ôi nè sở rộng nâng chênh ba nê bật thuyên thôm tái bật ả thuyên thôm chênh ả thuyên tôi tạo vinh nè sở rộng nâng trên nâu ạ thuyê tôi nâng tờ rô ô rô phái chớ trên ạ thuyê tôi bật thuyê thôn bần tái trên tam thuyê khẳng kào bán mê đa nâng tờ pháp côn côn ánh bật tờ thuyê thôn chấn mình bật bật thuyê khẳng kào phong bật thuyê tôi phong mà đai nâng tờ pháp bật xây về ly bị chết môn tờ ai bật thuyê khẳng kào nâng chùm luôn bầm bờ ngày nhận nhôm vô lấy nhôm bởi ngay nâng nẹ sông nâng cắt đau cả hai ọt à ha rồi hô tạo đó kê xâm lạp bởi riêng chia cháu tới
ក៏ប្រគល់នគរនឹងទៅដល់ព្រះសីវលីពិជាតិមុនអញ្ចឹងកម្មដែលបិទទ្វារនគរគេ7ឆ្នាំ7ខែ7ថ្ងៃបិទនគរនឹងអត់ឲ្យគេចេញទៅណាអាណាប្រជានរាស្ត្រទាំងឡាយចេញទៅណាអត់រួចកម្មរបស់នាងត្រូវតែមានផ្ទៃពោះ7ឆ្នាំ7ខែ7ថ្ងៃញាតិញោមស្រាប់បានណាណាអនុមោទនី អសូវលឺអញ្ចឹងញោមអនុមោទនីចែកបុណ្យញាតិញោមតាមប្រព័ន្ធ Hai cùng ao quát chuột nia của ba chết tới chỉ vật ở đó bao quát nâng ruột bàn dú đau dòng nai nay ca thơ bôn chầm ran phải chuồn đôi chỉ dân chầm ran phải chuồn nâng cứ dân chầm ran bôn đầm bây giờ dân ruột bàn dú nhiệt nhôm đai prai à coi vậy nhôm prai à coi vậy à coi tờ ót máu vi vi tầm nai ca tiệt ót ót tê chân dân trâu tai phải chu là coi nâng đầm bây ơi à coi nâng việc prai bàn tiệt giang na chỉ vật ở đó bao dân trâu phải chu cứ dân phải chôn bồn đó đầm bây ơi bồn nâng việc con trâu chỉ vật dân ơi ruột bàn dù xôm ạ nô mô tình y hay xôm chùm riêng chơi nhiệt nhôm tập bồn ạ thma phong khai kroi và kên chẳng hành và xong pi bồn pram rôi hốc xa mùi ống nâu chane ariston trong chane ô chờ tiêu của bông sau nè nhôm đó nâu ngay sau ngay ạ tết ti mà phay buôn mà phay pram khai cùng phe chanam pi pon đọc rầm bay nơi khai cầu nâng bờ chân bạch thoa tê sanh có đón bề về lìa nâng bánh chót tai phần nết cho môn nâng bánh chót sông bầm ai bầm mồ nơi con ca mà ha cầu sol đại ca đồng pi âm vị sẽ tiên nâng thoa mà tiên nơi khôn ngọc ca về lìa kềnh đi sông mà tư cầu sol po nhị ria say tự đón po phe bờ po bạc ca rì chuôn mẹ đá bay đá chỉ đồn chỉ ta con má như thế ca tiếng phạm phí sẵn đàn xông nẹ đồ miễn côn mọc ạ nô mô tình yên ở bôn cổ xoa thằng ngày này mà giang kia cổ xông bà kên bô đo bà kà rà nà bà côn mạch cha đại dục chất tục đa sạp bà thô tê xa nà chung bô tạ đo là nhà thô đàn đây mần trây rì chà nẹ bụng nẹ cá ai cho đoàm lục chùm tiêu nẹ ọc nhà lục lục srei nẹ niên cả nhà bông bôn bà srei dụ vệ chôn dụ vệ tây cổ ma ra cổ ma rấy chôn rùm chiết rùm xa xa tình lại đại dục chất tục đa sạp nữ presa thom và vi xe tây sana nữ khôn ngân nạp bê ní sau mọi ban chua bà tiết tay nâng sạch đầy sọc sạch đầy chồng ra ấn bốt tổ bố tàng lai buôn bà ca cư ả dụ văn nạ sọc khá bà lẹ xong bát tàng lai bây bà ca xong bát mà nụ xâm bố bà nha xong bát tê và đa xâm bố tà đòi xe tiến xong bát bà nạp biên khám yên nữ kê đầy tục nà mau rì rục biết biên lời nà xong bát chạy cho bà nữ bà thô tây sana chalong đọc trời mà hà bồ cư bệnh nợ biên xông ạ nợ mô tình yên ạ nợ mô tình yên bôn xông ạ nợ mô tình yên mà hà cổ xôl ạ giang thom mạ tê sà nà bệnh sà thom mạ vi xê tê sà nà đại bàn xâm đánh bà rốp nợ khôn ngông cam vi thi bôn bà chay buôn chầm ran bà chuồn lợt lăng nợ mà hà cổ xôl chun tọ đo lô cổ ba xô kiêm ngôn thênh nâng ở ba sĩ ca đuông xì ngồn đại vị thi bồn đi bà rộp thơ lăng được ngay sau pram rô dở nối khai bó chân nam rô ca nộp và xa bó tử xa kà rai bì bòn pram rôi hốc sập muối trâu nâng ngay ti pram muối khai mẹ kà rai chân nam bì bòn đọc pram bầy bà rộp thơ lăng nâu phung svay tầm mệnh không có thông khó sọc có thông khát cảnh đào có xôn nà mọt tha nâng bệnh chóp xa lê sạch ở đây nây viê cha nâu bệ thô tê xa ná rộng bọc bệ bồ rô mạ xa xa đá tay bồ nê anh e vang.